Mangboru. Soni ma diamu lae manulang dotomu itu. Tu soni be siak kami rajani ulah-ulah muna doa kapung muna doa katulang muna nabuhi terpasat tani manabe-nabe hamuna lasmaro hamuna setuata matong namanggoki yaka pasu-pasu ate. Asa dohonom mason isi tua-tua asa titik mana tinoba golang-golang matong apangarauna. Oti susah dia be. Raja ni Mangboru, nabuhi terpasat kami sabi-sabi nami mararupok kamu raja ni pergelawan nami. Saya matari bata matong namanggoki pasu-pasu na. Asa sa mason sa matubotian. Nung asa biami raja ni ulah-ulah muna. Roma manabe-nabe amu raja ni pergelawan nami. Sesa may tutupang gabi jara tu para horatan. Amang baru, asa jauh pasal kami jauh pertikyanon. Tu raja ni Mangboru nami. Asa ni marjo ka uber nak kinga. Balate mah raja ni kulit-kulit na ubasaha sopan na rata-rata atau na rata-rata mula kuhama heno nito na sa hululi hami no mo na ni stolpo na bonang mo na ni tandiam pero hama hula-hula mo si Tijakon lasarong na mo kailan na binamarniyang lasarong na niya ini na tagsumuli mo na lutar pasatami wala ate matulay bata berdayong sampan di dalam toba dan kudayong tentulah sampai ke tepian segala cita-cita dari kami mudah cepat tercapai. Yakin berdoa terima berkat dari Tuhan ate. Amin amin. Soalnya Pak Seuna mereka cak pitoro mau tarik lamar pedes atau kutarik taruh gila mereka cak. Satu hamu tiga dan dia udah mikir nah si pulon. Noling kami. Boy do naboy si arang-arang gayon. Kami. Oke. Arang-arang gayon.
itu tanya kon nami masalah munai angge martabai batukon nami patyon nami di sombarna di salani raja nami hula-hula dohon nami masoy na tutuai asa ulos siguro ni baho mato tilon guru panggabeyan oras nami jeleng muna macalo ima di meme munai na pinasa mo sa tuhat tama na mga bay at kapasu-pasuna di hamon na hulol nami na mga alayang Hei matutu raja ng baro. saat masulot tinugutin magtayan nung asahat to ijalo hami sudina dia kasih beritor di suang hidup muna so hami pergalingan muna sahak may to panggabeyan sahak manang sukar horas Hei matutu raja ng baro. kami raja nami Asatan yang mati raja ng baro. Gari raja nami gabe Ano si kondo kami na marula-ula baru. Imanong sikop di sabi-sabi kami raja ni mang baru nami do hela nami. Adong ko hatan niya to tuwa na madong balikan ni naik na tiyo. Parapat dotong anggo panatapan. Bahay masitiyo tiyoy las padobo matuwa sa hatan. Bagai api di katabi ada tempat saling ini lalu dari saya mati kini hati gadolani berjumpa dokter Alena. Semua di mana doras diiluki Beriku siang Tuhan bira Soalung dosi inau Soalung begeong soalung wangi Siap bagas rohani satu yang boy kami anak haseri Tuhan bina Soalung kesini nau Soalung begeong soalung kondiri Hati yang mulai boyau berjumpa Dohon dainai Balai tui
Oh iya tuh. Baik mamang jodoh pada menemui sopan sopan.
saluang muna madapotok kami pergelengan muna. Ibas doha mo raja namin na madapotok kami. Suang soni mahami pergelengan muna. Totong dohi pas di pangalaman Tuhan. Di serani raja namin. Tung madu malati gudang doha mi kerupan yang mater matua bata. Suang soni dia muna saluhuna raja ni hula-hula nami. Parti kerope raja nami upasa tami mana Tuhan. Tuhami hula-hula nomor pau. Nasat kami di kubu ni alamat. Namarapan nomor 2 si Gongkong na susina. Omay ro ko pangimbasan ni anak. Pangarikaran ni Guru. Amang Guru. Ya, Kami na kiboras pin. Sanggok na Joshua pin may nakoki. Baru-baru na pasalongan. Pirma to di muna amang Guru na saluna. Luju-luju man ang pakabuhan. Madapotok raja Sa nami. di solo, sa matuktukot yan. Kung nasat kami di kubu na alamat muna. Kasaro may panggabi sa parhoran. Madapotok raja Kami nami. ito ang tulungan sa pagbutuhan. Tuhani ima nama bagas sape orang nama ngalap nama betu sadar rumah tangga nama cala paso siat Tuhani mati tina kosona sapongani hudiani alani mati Tuhani pe satulang manihut pembahanan kami yang Tuhani angki asim pembahanan Tuhan asal aku nani juga tu pengati nalama di rumah tangga walaupun kami juga satikon nak kita salihut di pasu-pasu Tuhan soalnya orang tirna kingan imana jinutum ni opungmu mang natulangmu kata hona bisa tikion Pirma poti on kau mata salona. Pirma to di mana saluna juju mana akal pasang. Madapotok raja nami. Upasa tami mana tulang nami. Lugis. Di dok kata itu tua, tek main na mulai kodam sastra mulai tonton. Asa suku mau ni atas ni sema mulai itu. Amang baru. Ya, ambil raja nami. Gok kors baiklah dulu saya sambung arwah kami. Kita mah mana tuku ni ada manguna. Lima di siara maklas biro kita salihuna. Madapotok raja Jadi aku nami. mencari pasu-pasu mandor kasar pian pohon punami. Madapotok. Kasih mantap rohani Tuhan. Saya giat mah marot turun baru itu bincang. Pada katus jauh marah tua bilang. Dia Madapotok bangga raja. dia perhoras nak kopar tujuan ngarion. Asa dohon kami masa kami pemula tulang muna. Itu saya itu bola nama itu si korun do ikut bajua. Tu buat anak mahamu tu buat boru, tu kamu batong son bajua. Lalu hilas birohan kami di los sadarion. Di buat nak pemula tulang muna. Lima par buepi. Asih matora di tuan, kita nami doa tabar dengan basai. Asa firma kok ibaw persalongan. Firma to di mana salungan pergelongan nami. Luma di hamuna akka pangomon. Madapotok raja nami. Saat ketika kita selalu udah dohor nami pasal hati kedua saat disuruh mah saat mati gotir. Nunggu saat kami, kalau saat kami lima per gotir di bagas atas dewa selalu pamitan horas jalan gaben. Lima ada kami sak kami tulang selalu nak ate. Mulai atin patulang. Melihat gaben masalah horas. Upasa tami mang musengan on. Tu. Bona tulang nami. Galing din doon sinadiak doon bona nyari mungkin. Hula baba na marti dohon. Madapotok raja Doon nami. pura tulang teh ang giat. Bona tulang si galing ng selalu namay di pamparan niya pung nami si Raja Parna. Amang baru. Gali raja nami gali. Islas ni roh nami. Ima nang majaro pamasu-masu pardonga saripeon ima sebagas joro ni Tuhani. Las roh nami. Diwa kami do amang baru. Boras spiriton di. Odik sesadia baru na pinasaat ni hami akau ulah muna. Las marwa muna. Adong doa tadi na tua na magdo. Asa titi mana tinopa. Urung malas di rumah. Odik sesadia be. Boras spiriton di nabuhi terpasaat ni hami akau ulah muna. Amat terima tama namang togi angka pasu-pasu. Roti yang raja yang bro. Mala temari amuna raja ni hula-hula nami. Marga nadiak. Galingin dohot muntik. Di bahasa tiko raja nami isyan hami. Bapa nami na martinya dohon. Tajung dohot marpau. Simbolon. Sidorus nenggolan. Marpau kota hayam. Galingin papa do taburan mangido hami raja nami waktu sadhatan mahamu. Asal otak. Ada masalah raja ni hula-hula nami. Di daroh hamu tutu mana motok kami bergelengan muna. Di pas dohamu di pangaramoto ni Tuhan. Kami bergelengan muna tetong doh himas di pangaramoto ni Tuhan. Di wak kamu raja ni hula-hula nami. Boras spiriton di. Tuhami bergelengan muna. Soni dok munai raja nami. Asapir betutup ki babal pasalongan. Pir betutup di nami selalu na bergelengan muna. Luju-luju mari hami akka panamotan. Di selani raja ni ula-ula nami. Tung masalah situ dorohan nami. Di bawah munai. Asa sorsoran nami matulus hoyun na tuwai raja nami. Gabas doabe taga bigilamo. Pilak di atas salayang. Horas mahami galang muna magjaro. Marsika matong dia muna ula-ula nami selalu na mangalayang. Madu. Ano waro na gano ula-ula ko nung asaman na kayo nung malero haro ba? Adi lo corong isa nanay.
kami Tuhan muna unang mabirat kamu isya singogon nami sompa nami lasirohan nami mani alaman obamu jari-jari 10 pas 10 sera si maju jumlah nabota sa buah kami Tuhanmu idok na dua-dua raja nami tak syukur indah bulu undak sakit jadi belia tak syukur patupahun laman obar raja ni hula-hula ayani sila panitangan kasi seria ayani laskoran raja ila macalo akan rumah aja kita be tatur mate raja ni hula-hula to sudah kita laman sompa nasa dia berkali rawat aja lakon masuk-masuk ni sudah luhut naik Mamang, orang kami laman obar mamang sudah sompa kamu. Sesungguhnya jika libet kamu tuh kami raja ni hau lahu sa bonani ari. Kapulahu sa bonani ari sa sungguh na masiyat. So nai mato. Bagot nomor 1 dulu dia. Oras mahamit tong nama jalo na tabanas na mga gaya. Matuturo raja nami. Wah, kung yung mga alak kamu. So raja namang buru, dido ibebere mo no.
Iko pa dengan tangan daw do katulak kido ka bukini na ino ba kami kusalo hame ko ang namoro raja nami. Masa Kami dari hula-hula satu hula-hula parsial. May sampai kau maggodang regering aning rawang marmeme yang nak kenal. Lagi.
masih bila saatnya nanti duka berlayar ini sudah jadi benar.
sa kerajaan ulah-ulah muna sa jam satu toro yang bermain hana kay tuhatta matang na magpahi kay tuhatta mga napatupahi yung mga baik yung muna so mga na tua ikiti mga sigopa kulang-kulang tayo o tiik so sa dia ka meme ni hanya ka ulah-ulah na sa luna kay tuhatta mga magpahi sa luna Raja nami. mga satay mga meme di hamo yan ang kon namin sa sahur may Panginoon sa masok sa orang Raja Raja nami. Ano?
tulang na urju. Hula-hula nami. Dilas ni harta sa daryon. Dirataw dulu nak kaningan yan na kota. Tujuron itu hatai di nangalak paso-paso ho ribe. Di salani raja nami hula-hula nami. Adong ho matumahami nalaw si parseli horata di basa kityon. I matasongan pagurun isi pangaron lau makalasok kita ima di nama jalo paso-paso pagdunga sa repeon yan na kota sa juro itu hani. Dohonan kami maraja nami asa titim pangatinoba golang-golang datang go pangarahon na terus orang udah pila boy tapah-tapah siya pragilin muna songar pagurun isi pangaron sila siroha dito atong-ato di kityon tuhat tama na manggohi raja nami paso-paso na dita sa luhi oleh ating maraja nami si Buddha kasalang na kasalang oras na ito. Bukan mengutus na baru, kalau si masyarakat tak. Jadi sesuai daw na taringotin na budari. Ano kung si Pope Mangor, hura na bira. Daw bira. Raja memang guru nami. Tu kolom tu hela nami bedo tu guru nami dihatap kami nung taru lima musudi. Ate. Jadi dihamuna leku. Parau jauh leh. On hatan si bolot don. Leku si manulang. Hatan si bolot don. Dan hatan ni amanil prida dah. Hatan si bolot don. Alana sodok songoni lagi tu ape narong tu hutan atakas bebote. Ano martaro bepetan ng sayong. Di botokku do dihelaku marhitehon nang majalo pasu-pasu pardonga saripeo kamuna sa joron itu hatta marhite na posona imamata pendeta Roma hami hula-hula muna pasahaton pinggan nahot di atas na ima idah nalas dohot deke simudur-udur deke tiyo deke sah di hatahok kami ma pidian nahoton Tuhan muda dua sehot ma parumata